Hwnkhe chwng English bai Hindi bai khna laikha. Abo ang Kokborok bai swrai swrai khe sanai chini lukurokni bagwi. Puila no oro phai manjak phai print media tei electronic media tei chini social media ni press members no jotono hambai phai manjak phai chwngno jora ri phaimani bagwi. Chwng tini bai waini achuk laikha, kok chap laikha. Hwnkhe chini Tripura hao chini TTAADC ni khopjak kaisa tongo. A jagao chwng nugwi mankha thangnai kwdwkma romwino kwbangma scam choli tonglaio. Bo either government job wngthu ba kwbangma samung. Hwnkhe aro bisingo bisi highlight chwng nukjakha 120 jona bai tei chini sub GDO jeta exam khaimani, exam o proshno leak khaijakmani. So omorokno chwng justice sanai ba omono teisa kaham khe naikolnani bagwi hinwi chwng jora bo kwdwkma naisinglai tongkha, tabuk bo chini chwng kuno upgrade maya. So aboni bagwi chwng prothomo chwng court o case khaikha, o court case ni 6 tarikh o wngkha wngnai, hearing wngnai, chwng obo naisinglaijak. Hwnkhe chwng o press meet ni bisingtwi chini Tripura hani joto sikla chalai rokno tei students rokno tei chini Tiprasa ni bisingo sijak nukjak rokno chwngno o chobo yak logi ri phainani bagwi kobogo. Chwng chini i TSB ba Tiprasa Sikla Bodol ni bisingtwi chini first step wngkha, puila chwng chini governor bai malainai, memorandum submit khainai. Oboni yagulo chwng Khumulwng Cholo Abhiyan khainai, protest khainai, amo bagwi chwng exact date and time fix khaiyako, obo yagulo saklai rijaknai. So aboni bagwi ang teisa same kokno repeat kha, appeal khainai chini all over Tripura ni ebong Tripura phataro je tongnai rokbo chwngno support khainani bagwi. Hwnkhe o court case no chwng je chalogwi thanani bagwi kisa misa chubachu nangmani, aborokbo chwngno kisa chubanani bagwi ang joto chini kha gwnang chini Tripura hani lukurokno bo koi hornai. Hwnkhe last o amo chwngno sanai, je phano tongthu illegal bai samung bai gwdaljak hwnkhe bono chwng bini je majra abo legally babino bo majra mana wngthu, chini abono naharmung, chwng obono twino bwskango agongnai. Chwng particular kono political party ba particular bekti je kono person bai chwng kono against kwrwi, chwng system, corruption system ni against o se chwng samung khai tongo tabuk. Oboni bagwi chwng joto Tiprasa rokno obono koinai chwng bai phai chwngno chubachu khainani bagwi. Hambai jotono. Chwng not only 120 jona ya, tabuk norok joto saimano, chini lai thangnai sub GDO selection o bo duita duita chairmanship ni under o exam wngkha. Puila o bo leak wngkha, leak wngmani pore o kwbangma allegation kasa laikha. Tarpore bo chwng teisa exam, re-exam khai rikha, re-exam khaimani pore bo mane ekjon well educated borok, mane well known person, bono chwng chairmanship chongwi, respected borok rokno chwng chairmanship chongwi chwng exam conduct khai rikha TTAADC government. Oboni yagulo bo teisa scandal kasawi obo cancel khai tabuk porjonto kuno oboni wngya, hwnkhe kwbangma youths rok tabuk lama biyango thanai, even ki jotono saimano chini Tiprasa rok jotono ekdom lower class family rokni phaio, hachal hachal ni phaio, oro line din din bachawi chwng document submit khai laikha, hwnkhe rang rok bo chwng pay khai laikha with draft. Hwnkhe tabuk o rang ni calculation bwswk, bwswk koi, bwswk taka wngkha, abo bo chwngno clarification kunu rijak ya, o rang bo jaga khorcho khaijak kha, biyango thangkha, tamo wngkha, kunu sajak ya. So oborokno chwng jotono chwrai chwrai khe, jehetu agi salangma borok kok rijak tongo je jotoni bwskango hisab rinai, jotoni bwskango phunugwi samung khainai. Ang norok kotor kotor English word use khailiya, chwrai chwrai Kokborok bai borok kok rijak tongo, jotoni bwskango phunugwino samung khainai hinwi. Kintu o samung nukjaya wng tongkha, chwng saimaya wng tongkha bo jaga tamo wngkha, obono karwibo kwbangma tongo, chwng jora phaikha hwnkhe obono bo khulugwi sanai. State obo bo tongmole, mane, 2021 o exam namani tabuk bo result kok yam hai rok. Chwng abono twibo chwng khorang tisanai, chwng salai tongo abono bo. Tabuk initial chwng prothom chini, je chini puila samung wngkha bo. Omoni yagulo chwng o STGT ni twibo sanai, chwng not only ADC government ni, chwng state government no bo chwng challenge khainai, jodi chwng chini bisingo jodi strong khe chini phai chwngno jodi chubachu khaikha hwnkhe chwng evidence rok collect khai tongo twrwk twrwk. Chwng state government ni against o thanai, only chwng sudu mane particular ADC government ni against o thanai ba ADC government simi corruption choli ma oboni bagwi simi kok sago amtwi haiya. Chwng tabuk starting ba puila chwng omono romwi tarpore next o khe chwng state o bo bakhlainai chwng chini bo planning o tongo. सभी मीडिया भाइयों को पहले मेरा नमस्कार यहाँ आने के लिए। और यहाँ मौजूद टीएसबी का अध्यक्ष समीर त्रिपुरा और साथ में आयोजन सचिव भी है और भी है, साथ में हमारा ट्रेजरी टीएसबी का, टीएसबी मतलब तिपरासा सिकला बोडल, एक इंडिपेंडेंस यूथ का प्लेटफॉर्म है ये। कहीं सारे सवाल लोग पूछेंगे कि ये टीएसबी क्या है। TSB is nothing but एक यूथ का आवाज़ है, इंसाफ के खिलाफ है। युवाओं का एक हक का लड़ाई है। तो आज मैं सभी यूथ को एक अपील करना चाहता हूँ इस प्लेटफॉर्म की माध्यम से। I request all the youth to support us, to inspire against the corrupt system and the corrupt government, and to challenge the oppression, to save our future youths. और बहुत सारा विषय है। जो मेन विषय है आज का, वो है 120 job swindle. That means हाल ही में आप लोग पता है कि 120 का जो जॉब स्कैम हुआ था एडीसी के अंदर। सो मुद्दा वहीं पे थोड़ा हम लोग हाईलाइट करेंगे। तो कुछ अंक, एक दो अंक मैं अपना अध्यक्ष की तरफ में बोलने देगा, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा बोलना चाहूँगा कि there is always a saying with English, mistake repeated more than once is a decision, and mistake repeated more than twice is a habit, and mistake repeated more than thrice is called a character. So मैं उन महान नेताओं को ये बोलना चाहूँगा, मान लो कि ये एक चेतावनी भी है हम लोग पूरा युवाओं की तरफ से। चेतावनी मतलब जिन्होंने भी इस स्कैम के पीछे हाथ है, हम युवा चाहते हैं कि कोर्ट की तरफ से जल्द कार्रवाई हो जाए उन लोग के पीछे, ताकि हम जैसे युवाओं को अपना हक मिले, क्योंकि ये एक युवाओं का एक इमोशन है, एक फ्यूचर का सवाल है, जो हर बार स्कैम होते रहता है। मैं एक और बोलना चाहूँगा कि इस स्कैम के पीछे अगर कोई भी ऑफिशियल हो, ऑफिशियल ब्यूरोक्रेट्स हो, नेता हो, चाहे देवलोक का इंद्रराज या फिर इस धरती का महाराजा क्यों ना हो, अगर गलती की तो मानना होगा। गवर्नमेंट में बैठ के अगर गवर्नमेंट चलाने का क्षमता नहीं है तो डेफिनेटली सब युवाओं चाहूंगा कि उन लोग का कुर्सी छोड़ दे। जिस दिन युवाओं एक साथ निकलेगा, तब हम लोग बोलेंगे कि रिजिग्नेशन मत देना, बल्कि हम लोग बोलेंगे direct, will pitch them away from the power. So ये इतना सा बोल के मैं अपना अध्यक्ष को कुछ अंक बोलने के लिए वक्त देता हूँ। Thank you. Class 10, 12 painai bo oi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bo oi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, anbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tei admission larwdi.